ಹೃದಯ ಭಾಗ ಹಂಪನಕಟ್ಟೆ ಕ್ಲಾಕ್ ಟವರ್ ಎದುರುದ ವನ ಮಾಲಿದಾಸ್ ವಾಣಿಜ್ಯ ಸಂಕೀರ್ಣರು ಕಾರ್ಯಾಚರಿಸೊಂದುಪ್ಪುನ ರಾಮ್ಸ್ ಟೈಲರಿಂಗ್ ದ ಸಹ ಸಂಸ್ಥೆ ರಾಮ್ಸ್ ಟೆಕ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಫ್ಯಾಬ್ ಲಾಂಚ್ ದ ನವೀಕೃತ ಮಾರಾಟ ಮಳಿಗೆ ಐತಾರ ಕಾಂಡೆ ಉದಿಪನಾಡು. ರಾಮ್ಸ್ ಟೈಲರ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ರಾಮ್ ಟೆಕ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಫ್ಯಾಬ್ಸ್ ಲಾಂಚ್ ದ ಮಾಲಕೆರು ಪ್ರದೀಪ್ ಶೆಟ್ರಿನ ಮಾಮಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಗುಲಾಬಿ ರೈ ರಿಬ್ಬನ್ ಕಟ್ ಮಲ್ದದು ತುಡರ್ ಬೆಳಗಾದ ನವೀಕೃತ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ಚಾಲನೆ ಕೊರಿಯರು. ಉದ್ಯಮಿಲು ಸಂಜಯ್ ಜೈನ್, ರೇಮಂಡ್ಸ್ ದ ಪಂಕಜ್ ಮಾಸಾನಿ, ನ್ಯಾಯವಾದಿ ಕುದ್ರೋಳಿ ಶ್ರೀ ಗೋಕರ್ನಾಥ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಕೋಶಾಧಿಕಾರಿ ಪದ್ಮರಾಜ್, ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಿಶೋರ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಸುದೀಪ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಮಲ್ಲಬಿನಿರಾದ ಪಾಲ್ಪಡೆದು ತುಡರ್ ಬೆಳಗಾದ ನವೀಕೃತ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ಚಾಲನೆ ಕೊಡ್ದು ಕಠಿಣ ಪರಿಶ್ರಮ ಎಡೆ ಮಾನವೀಯ ಸೇವೆಡು ರಾಮ್ಸ್ ಈತೊಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಮಟ್ಟಗ ಬುಲೆದು ಬೈದಂಡು ನನಲಾತು ಬುಲೆವಾಡ ಪಂಡದ ಎಡ ಬೈಕೆರು. Jain festival, the Parshnath Bhagwan today's birthday. So you have got the good day for the today's opening. So God bless to him and best of luck. This is family. But Pradeep has been always, we have moved ahead together only. I have never seen him as a person other than my family member. That's all. Relationship with Ram's Tailoring most probably from 1994. Pradeep Annana Poppa Ramchandranana ಒಂದು ಹಿಡಿದು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ. ಐದು ಬೊಕ್ಕ ಎಂಚಿನ ಡ್ರೆಸ್ ಇತ್ತುಂಡಲ್ಲ ಬಹುಶಃ ಯಾನೆ ಇಂಕ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ಲ ಎನ್ನ ಇಜ್ಜಿದಲ್ಲ ಇಂಕ ರೆಡ್ ಶರ್ಟ್ ಬೋರ್ಡ್ ರೆಡ್ ಪ್ಯಾಂಟ್ ಬೋರ್ಡ್ ಬಂದಕ್ಕೆ ಬಜಿ ಮೆಜರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಮಾತ್ರ ಏನು ಬರ್ತೀನಿ ಪೂರ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಪ್ರದೀಪ್ನ ಆ ಪ್ರದೀಪ್ ಬ್ರ್ಯಾಂಡಿನ ಇಂಚ ಉಂದಾತನ ಗ್ರೋ ಆತನ ಬಣ್ಣ ನಂಗೆ ಮಾತಿರಲ್ಲ ಹೆಮ್ಮೆ ಇನಿ ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ಓನ್ಲಿ ದ ಟೈಲರ್ ಒಂದು ಈಸ್ ದ ಫ್ಯಾಷನ್ ಡಿಸೈನರ್ ನಮ್ಮ ಪನಲ್ಲಿ ಇವನ್ ಅದನ್ನ ಜೋಕುಲ ಈ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಖಂಡಿತ ಒಂದು ಆಲ್ರೆಡಿ ಎಸ್ಟಾಬ್ಲಿಷ್ ಆತನ ಸಕ್ಸಸ್ ಆದುಂಡು. And everything. He is a very good human being. He makes people look young. That's important. Whatever stitches, what other ready-made or what other people they stitch, and there is difference. Whatever when you look at a person wearing whatever shirts he has stitched, you can make out that is Ram's trade name. Trademark is the pant. Earlier my pants were that loose. Then he said, no, you wear little tight pants. You look like that's what. That's it. See, other people, other tailors, what they do, whatever you tell, they do. He will study the person, study the structure of the person, and he will make according to you. That's what. And I wish him all the best. He's a very nice gentleman, good person. ಎಲ್ಲ ಆಫೀಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಒಂಜಿ ಕೊಟ್ಟು ಮೇಲೆ ಪಪ್ಪಲ್ಲ ಎಂಕುಲು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಎನ್ನ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಒಂದಲ್ಲ ಎನ್ನ ಎಂಕೊಂಜಿ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಎಂಕು 40 years ಒಟ್ಟಿಗೆ ಉಲ್ಲ ಇತ್ತಲ್ಲ ಪಂಡ ಅತ್ತಲ್ಲ ಎಂತ ಕೊನೆಯರ ಎಂಕು ಗುಣತ್ತ ಅಂಚಿನ ಎಂಕ ಮಾತಿರಲ್ಲ ಮುಕ್ಕಲ್ಲ ಅಂಚಿನ ಮೇನ ಪಪ್ಪ ಪೂರ ವಿಷಯ ಸೇರ್ಪಡ ಎಪ್ಪಲ ಉಲ್ಲ ಉಳ್ಳನೆ ತನ್ನ ಅಮ್ಮೆರು ದೊಡ್ಡಪ್ಪ ಇಲ್ಲದಕ್ಲು ಬಂಧು ಮಿತ್ರರು ಬೊಕ್ಕ ತನ್ನ ಬೊಡೆದಿ ಅಮ್ಮಲ ಕಂತಿನ ಮಾಮಿ ಮೊಕ್ಲಿನ ಮಾತಾ ಸಹಕಾರಡು ತನ್ನ ಗ್ರಾಹಕ ಬಂಧುಲಿನ ಪ್ರೀತಿ ವಿಶ್ವಾಸಡು ಈತೊಂಜು ಬುಲೆಯರೆ ಕಾರಣ ಆಂಡು ಪಂಡದು ರಾಮ್ಸ್ ಟೈಲರ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ರಾಮ್ಸ್ ಟೆಕ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಫ್ಯಾಬ್ಸ್ ಲಾಂಚ್ ದ ಮಾಲಕೆರು ಪ್ರದೀಪ್ ಶೆಟ್ಟಿ ತೆರಿಪಾದು ಮಾತರೆಗ್ಲ ಸೊಲ್ಮೆ ಸಂದಾಯರು. Just like ದಾದಲ ಐತೆ ಈಡೇ ಪುಂಟ ಬರಿಯರೆ ಕಾರಣ ಇಟ್ಸ್ ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ದೆಮ್. They have been a moral support to me, like anything. Yapala ratra adu pagela adu bannala actually they don't care, but they do that for me. That's one thing for me to grow like this. Secondly, I want to recall my Dodappa and my dad. So they basically, my Dodappa taught me how to cut a suit, what all things are there. Basically, Empire Tailor. That was very famous during 60s in Bangalore.
So all the tailoring unit, whatever is there right now, Adarsh, Veera or Don, anyone, they were under him, were working under him at that time. That was a big days, this thing. Then my dad started from Bombay. We shut down it from Bombay. Accidentally today he couldn't come because he has a visa, this thing, so he's flying to Sweden. So visa the interview Monday, so he had to go there. My son, hopefully he might support. He will. Not mine. I feel like Ram's brand international level Konope. I have that confidence. He's working hard behind this, and hopefully one day it will come down. It will happen, don't worry. And baka enna onji strength ganda yan ite inchinalla unteretnanda, it's my wife Sandhya, my children, my daughter Mukali, and my family over there. They have been here for everything. Like first of all, she's like a mother. She's not my mother-in-law, but she's like a mother. She has taken care of me in such a way. Nobody will do that. Nobody will. That's one thing I will always remember in my life. That's all. Okay. ಚಿತ್ರ ನಿರ್ಮಾಪಕರು ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಶೆಟ್ಟಿ ಮಾಲಾಡಿ, ಗೋಲ್ಡ್ ಪಿಂಚದ ಬಾಲಚಂದ್ರ ಶೆಟ್ಟಿ, ಇಂಚಿತಿ ಪ್ರಮುಖರು ಮಲ್ಲಬಿನಿರಾದ ಪಾಲ್ಪಡೆದು ಶುಭ ಹಾರೈಸಿರು. ಪ್ರದೀಪ್ ಶೆಟ್ಟರನ ಬೊಡೆದಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಸಂಧ್ಯಾ ಶೆಟ್ಟಿ ಮಗಲು ಬೊಕ್ಕ ಇಲ್ಲದಾಗ್ಲು ಮುತಾಲಿಗೆಳಿದ್ದೇರು. ಆರ್ಜೆ ಅನುರಾಗ್ ಎತ್ಕೊಂದು ಸುಧಾರಿಕೆ ಮಂತೇರು.